creen que el campamento Everfree es hermoso? Estoy ansiosa por nuestro primer paseo en la naturaleza. Obviamente quiero ir a uno de esos. ¿También quieres ver las adorables criaturas del bosque? ¡Sí! En especial las ardillas. Más en especial para perseguirlas. Estoy ansiosa por la aventura. Haré mi propio refugio. Recolectaré comida. Sabes que aquí nos darán comida y tiendas, ¿verdad? Sí. Aún así recolectaré. Yo solo me vengo a relajar. El último año ha sido demasiado pesado para mi gusto. ¡Ya sé! Enfrentaremos a 3 sirenas que intentaron hipnotizarnos con su canto, una escuela rival demasiado competitiva y 2 amigas demoníacas. Sin ofender. Para nada. Te acostumbrarás. Sí. La escuela Canterlot se ha convertido en un imán de magia. Será lindo estar en un lugar donde no tendremos que preocuparnos por todo eso. De aquí tienes, Twilight. Gracias. Eres Flash, ¿cierto? Sí, soy yo y tú eres tú. Y no nos conocemos muy bien. Bien hecho, viejo. Claro. Supongo que te veré por aquí. ¿Sabes que hay una chica idéntica a ti cuando está aquí, pero vive en otra dimensión y es una princesa pony? Ajá. Flash sentía algo por ella. ¡Hola, compañeros! Si pudieran dirigirse al patio principal, estaría de lujo. Es hora de iniciar la mejor semana de campamento en la historia. ¡Hola a todos! ¡Bienvenidos a Everfree! Soy Gloriosa Daisy, la directora del campamento. Considérenme su amigable guía de la naturaleza. Y él es mi hermano, Timber Spruce. Considérenme el tipo asombroso, al que deben invitar a lo divertido. Queremos complacerlos, así que antes de asignarles sus tiendas, queremos oír sus sugerencias. Son libres de hacer cualquier cosa que quieran. Excepto a pasear por la cantera. Está prohibido. Sí, pero fuera de eso, sus opiniones son muy amplias. ¿Qué actividades harán de esta la mejor semana de su vida hasta ahora? ¡Escalar en roca! ¡Hecho! ¡Arquería! ¡Desde luego! ¡Espiro! ¡Naturalmente! Rainbow, sé que estás emocionada, pero podrías darle la oportunidad a alguien más de hacer sugerencias. ¡Manualidades! Mi mamá necesita guantes nuevos de cocina. Yo pondré los telares. ¡Decoración de galletas! ¡Uy! Preparo unas ricas galletas de azúcar. ¿Paseos matutinos por el bosque? Con bastones para todo el mundo. Un desfile de modas en el que yo diseño los más fabulosos vestuarios inspirados en las últimas tendencias y que los modelen mis compañeras en un hermoso escenario exterior. ¡Eso es una tradición! Literalmente nunca hemos hecho eso. Estaré oyendo sugerencias durante toda su estancia, así que si hay algo que quieran hacer o necesitan algo, solo pídanlo. ¿Qué hay del regalo del campamento? Esa era mi tradición favorita del campamento Everfree. ¡El regalo del campamento, claro! ¿En serio? Sí, en serio. Pues yo creí que... Creíste mal. ¿Alguien más percibe algo de tensión entre Gloriosa y su hermano? Algo. Cada año los campistas trabajan juntos para crear algo útil, un regalo para futuros campistas. Trabajar teniendo esa meta en común es básico para formar fuertes lazos que prevalecerán después de su tiempo aquí en el campamento. Y por eso es que es tan importante. Este kiosco fue el regalo del grupo anterior. ¡Oh! Y el tótem y el reloj de sol, también obra de campistas. El reloj de sol fue el regalo de nuestra clase. Aunque algunas personas creyeron que era poco práctico, ya que el reloj de sol nos sirve de noche. Ustedes parecen ser un grupo asombroso, así que apuesto a que pensarán en algo inspirador para dejarlo aquí. Hablando de dejar cosas aquí, llegó la hora de darles la asignación de tiendas para que dejen su pesado equipaje ahí. Las chicas recibirán su asignación de Timber. Chicos, ustedes conmigo. ¡Qué emoción! ¡Sí! ¡Estoy en la tienda Esmeralda! ¡Uy, también yo! Agua marina. ¡También yo! ¡Oh, sí! Me tocó la amatista. Zafiro. ¿También yo? Digo, supongo que así es. Técnicamente los zafiros no son solo azules. Pueden ser rosas, morados, amarillos. La mayoría son azules. Por eso el nombre viene del latín Zephyrus. Significa azul. Lo sé. ¿Pero sabías que los zafiros solo son rubíes que no tienen cromo? No. ¿Pero sabías que la tienda Zafiro es la mejor de todas? No. ¿Por qué lo dices?
¿Por qué estás en ella? Eso le dices a todas las campistas. No es cierto. ¿Estás en la tienda Rubí? Es la peor de todas. ¡No puede ser! Estoy bromeando, hermano. La Rubí es genial. Es como la Zafiro, pero con cromo. Pero las tiendas Rubí y Coral se parecen mucho para el ojo común. A mejor te muestro dónde está. Hasta luego.